Þeir Kolli var ekki gott að svona fá mínútur um helgina. Jó, það var algjörlega þannig. Ég var ekki viss hvort ég myndi ná að spila. En seinasta vika gekk bara vel og hérna náði að æfa 100% þannig að bara komin aftur og vonandi bara þetta upp á við núna. Já. Hvað gerist eftir fyrsta leikinn þegar menn svona held að þetta væri komið? Þetta var bara fyrir leikinn mútið Jörgurinn daginn áður, tóknaði létt að þenni læri og það var ekkert mikið en hérna tók aðeins lengri tíma heldur en búist var við og ég var líka aðeins varkarari heldur en eða náttúrulega bara út af því hvernig ég vildi ekki koma tilbaka og ég myndi gerast eitthvað aftur þannig að ég tók aðeins meiri tíma til að fá mig betri. En ég meina bara með það sem að lesa og það sem að Erik segir að meina þá ertu búin að ná að æfa vel super fit. Já, ég búin að æfa núna vel með liðinu, ég vera 2 mánuði og fá mínútur og það náttúrulega standið að mér mun betri heldur en það var hérna þegar ég var seinast með landsliðinu. Þannig að það bara jákvæðir hlutir að gerast hjá mér og nóg að leikin framundan hjá AEK. Þannig að ég bara lít spenntur á framhaldið. Minna að fá þetta traust sem að Hamrinn sendur, ég veit að þetta svona kannski kann að hljóma snælega bara svona þetta endalösa traust sem hún fær frá honum, minna hann hefur gríðarlega trúið að þú getir komið aftur í þitt besta form, ekki lítur að gefa kýtlaðins ego og svona menn hafi þess að trúa. Algjörlega, sko, ég hef bullandi trúið sjálfum mig líka og ég veit ekki til hjálpa liðinu. Náttúrulega bara spurning um formið og hvernig hvað ég geti lifirað mikið en hérna, þeir hafa sýnt það, þeir hafa mikla trú á mér og velja mig núna seinustu allavega 2-3 skipti og það bara frábært fyrir mig og bara ég vonandi geti sýnt það traust sem að mér gefið og með að gefa eitthvað tilbaka þegar ég fæ að spila. Og menn alveg heill eftir síðasta leik? Já, spilaði 25 mínútur og bara heill, ég fann ekki fyrir neinu þannig að það bara frábært og þetta voru vöðamvislið, maður alltaf pínu smeykur svona eftir fyrstu vikurnar eftir það en þegar það, maður er komin yfir það, þá verður maður ekkert að pæla í því. Væru þú klárið að byrja á laugardaginn ef Erik myndi byrja það? Það kannski ekkit skynsanlegast í stöðunni en við sáum hvernig hérna, vikan fer og tilfinningin verður en ég er allavega í fínu standi og til að allavega spila hálfleik held ég. Þegar fórum síðast hérna Evrópumótið þá var það svona kannski þessi heimasigur á móti Tékklandi sem maður horfir á svona eftir og sem maður svona ítti liðinni í þá trú að við værum að fara á fyrsta stórmóti. Er það svona það sem við horfum á núna eða 60 hérna svona að gefa, setja allt í bók? Já, þetta er náttúrulega bara mómentið okkar núna. Það er, við erum búin að bíða lengi eftir þessu og við verðum bara að nýta það núna. Og við erum með 2 heimaleiki og getum komið okkur í kjör stöðu ef við náum 60 úr þessum leikjum og þá kemur tilfinningin sem að við höfum alltaf verið fengið eftir þessa sumarleiki þegar við fórum að Evrópumótið og svo líka að HM þannig að við verðum að nýta okkur það þennan meðbyrð að eiga þessa 2 heimaleiki og þá náttúrulega bara kemur þessi tilfinning eins og sagði hann.